Madzulo pa 9 May 2024 Dorothy Shonga anali ndi Jetu kupita ku Blantyre kumwe amakamusiya. Jetu anapita kulima mukudziwa kale kuti amakamulongosola zina ndi zina, mukudziwa kale sonkhani imene ikupanga trend pa social media. Anyway, ndi anayimisidwa pa Nathenje ndi traffic amene anafusa zokhuza ndi galimoto fa galimoto inalibe number plate. Nde apolisi a traffic anayimbira mpaka na wamkulu wa MRA kuti akuluakulu kuno kuti kuli Dorothy Shonga akuyenda galimoto yopanda chani, yopanda number plate. Choncho anapanga assume, anaganiza kuti a traffic anaganiza kuti galimoto imene ndi yobedwa. Ndi anayamba kufufuza. Nde Dorothy Shonga anana kuti ma documents panopa ndidakalibe koma mu phone alimo. Nde anapatsa mu phone kupanga check bwinobwino kupeza kuti network system samabweretsa. Nde anapanga assume kuti panopa sizili bwino kwenikweni. Nde oyankhula traffic amayankhula kuti mwina aba komanso amadzivoserebu amapanga matama kwambiri ameneyi. Nde ife timuonetsa izozo ndi zimene zimayankhulidwa kwambiri mpaka anapeza kuti anamuyimbira phone munthu amene amugula galimoto ija kuti tabwera ubwese ma documents onse kuti azapange clear ndi ya traffic wati anyamuka azipita chifukwa analinso ndi meeting kuti ku Blantyre komweko. Anyway, nde ananyamuka yepa chapo fa munthu yamabwera ndithu koma apolisi anakakamira kuti galimoto itayigwira tayimanga. Mulanda magi driver kwatenga usiaja ndithu kufuna kwakweza galimoto ijayi madziwo kapita nayo kuti kumapita ku MRA ngati kuigwira kumene kuchako china chosakhala bwino chinthu chosakhala bwino chimene chinachika akuti anamenya kick ndani ucho agogwa awanda akulu dzina tomangoti Jetu koma no ndi akulu ndi agogo ndithu kalamba 71 years sipano anamenya ndithu kick mpaka pasi agogo aja kuyamba kulira. Oh my god. Yeah, nde anauza kuti atuluke so galimoto atuluke kunja kumpanda koso akhale kunja kwa mpanda mpaka nayo atayena zawozo. Kenako later on ataonesa madok chichonse bwinobwino anapeza kuti anaita ndwaso tabwani munthu wakati muno muzatenga galimoto yanu basi palibe mlandu uliwonse. Wow. Basi nde analowa ndithu kutenga galimoto yawo chimodani kumapita ngati mlandu palibe. Ndeno mmene mumu tingaphunziremo chani pali malesson anga amene tingaphunzire. Choyambirira tena kuti tikamakhala ma social media tisapange matama kwambiri chifukwa traffic amaona. Komanso china nchona kuti kama sinzoti ka anamenya chifukwa chani mwina chifukwa choti amazitchula kuti ine ndi Jetu amakhangala ku challenge ine ndi Jetu nde chonde tikamayimba nyimbo tisamazitchula maso maina. China tisamazimve yeah. Guys, it's not funny. Sizosekesa komano ngakhale mukuseka a traffic iso akuona.